Uzithathele libazisa intombi esokelayo uyisakademka utata kaloko thova madala imfene le basithukume isinqa cha kuyacima ndo hey yemkhona hey yakubona phemva uthini uZane ngapha kumancu madoda hey umlungu wamo uthini ukhiwa kuthiwa nguRasto Pegasweni amshena talo ngalombomba wemgoma kaDoti bakwisabela FM uyidlale lengoma uyinyokonyele ndithi inyokonyele lo DJ Ponyoponyo SYR ukhona umntana omgquba phana nokhudla abathakazi umhlobo kaloku wenene mbem wefayiduku awusondela mfana usondela ndazi bazimincile lo bazisithwabana kodwa ndithe lonto Joni sinasabela madoda ngintanga yomhlahla somthombe besikhembuka zabasityala sifuni bethi benzani bethi bamhlukumeza bengazi ukuthi bamkhuphula bambeke ezingene phezulu khona pha kwesa sajonisi siselusiki pha kwela kuyakwanyato wa 13 no 17 usondenzana kanti sibuliseleke pha utata omdala inkosi nje azole ntaba lobuyathanda xa ntsho kanje hayi ke ndabele ndakhumbula utata uManyawuza ngemincanyani ngoxa kuthiwa zimincile imfundo zomkakhe yemkhatshwa uqininise mntakwethu uqininise ihloko hayi konakele kulo nyaka hey ukhalise kapha esidinqini